Belai belai phung kaham. Miya horo thumani thai. Ah jaga belai net hamya, network hamya. So, omo tei kisa agogwi phai si network mansio. Phung kaham. So, Shillong ni bwkhak chwng thanglai tong phung lai sri sri. 5:30 hai phano jotono kaisa kobokmung teams rokno ani juta miya phro watwi o phataro tonjagwi si thangkha. He, watwi o si thangkha. O juta kathokya. Juta kisa kathokya wng tongkha. Norok to bachai khuna 5ta, 5:30. Norok kisa doi bachaui. Jodi ani juta twi phaiya hwnkhe himthok glak ang. Khe muja kaisa socks, socks bo kisa twi philidi socks bai. Obo hwnkhe tei long pant bo si thangkha, aboni bagwi track suit je samani omo kaisa twi phaikha hwnkhe belai khe chanai, miya phuru Sunday ni bagwi mali hinwi sahoro. Ang bagwino sarokbo. Ang bagwi himlai tabuk tongo, hwnkhe tei khoroksa takhuk. O, biyang thanglainai? O, o. Hwnkhe phung aisirsi himlai tongmani, chini takhuk dolsa malaikha. Norok Shillong ni phaimani hinwi sao. Biyang thanglainai norok? Para thanglainai ta. O, o, o. Ode. Shillong no chwng bo. Tambo mung sagadi. Rajani Debbarma. Boro parani. Champaknagar Sintra. Phung aisirsi himte himte sokphaikha, hwnkhe ani je dol no koboknai kisa dakti phailidi. Chwng to phung ta koita baje? 5:30 bajwi tongkha. Chwng thuma jaga miya o network maya kisa agokma phaikha. Hwnkhe o jaga himani logo logo no chini takhuk somoi malaikha, nangkhe boroni? Chwng bini Rasontai. Rasontai tamo? Hinde Milon. Nini khe? Ang khe Champaknagar. Hingkhe aboni bagwi norok se dati phaidan juta kisi. Himwi mayang tongkha. Juta bo kisi, hingkhe moja bo kwrwi. Khud bo sujak. Hingkhe phaidi chini takhuk song bai chwng kisa kok salaigana. Omoni pore. Omo kisa bilko. Mobile kisa nagari. Nok para thangnai, Tripura thangnai. Oh, dia phai mani? Oro no Shillong o. Oh, oh, oh. Na, tong, chwng phung aisirsi kisa. Bwswk chal kho mo? Chal kho, omo to ta alu gudam thangma lai kho. Na chal kho na? Borok ai ma ni chwng doi phung aisirsi. Agok si thangka ta. Aro je ni ako tongma jai current bo kwrwi. Oh. Abo chwng ekdom network bo kwrwi, kunu kwrwi. Khai maliya. Da, kon kamo da, da, chwng lam rwlai sini kwrwi kwrwi. Da, da. Nini bumung khe? Ani bumung Milo. Hingke nini khe? Rusin. Rusin na? Nini bo aro no? Ramo no? Bo. Bukir khatai tan khe rasam bai di. Norok thujak ya na mokol doi. Thujak se twi basa ma khai. Da, da. Da. Hambai do. Hambai. Okay, bye. Prayer khlai do. Okay, so norok nugui mankha na borok thangkha. Lama o malaimani Chintaramni, Chintaramni. Hingke borok lama o malai hingke no bathakka. Hingke lama o malai. Omo juta khugui sina sinai do. Kisa twi mani de bilko. Yathek siwi omo wngwi kha se. Kas kas sokliya. Juta si thangka. Juta kisi. Omo bagwi iko. Khali pai no ma himsinai. Au kaliya, kaliya tong. Himno to kobjak. Hingke kili him to ekdom kwchang. Miya pro khak bai na khe kwsa. Miya khak bai khe. So, naigana chini dol rok. Borok juta rok. Baksa doi basa bai ta hino. Baksa to basanai kha khlaio. So kisa naising lai dek. Yathek kisi. So, phung aisir singke hibi him tongo. Lama himmani saiphano maya wng thango. Ho, ho. Taising borok nukha na Chintram ni takhuk song. Good morning, Apon. Arpon. Good morning. Taising borok Chintram ni takhuk rok malaikha. Kok bo salaikha tei bo lama o malaio. Taising phoro bo boni swkang drop bo malaio tei koyek jona bai. Amo khe network ayang kwrwini phunuk maliya. Abo.